Ini pemimpin kampung tengah. Ane bukan pemimpin kampung tengah. Ane siswe bagus, asisten RW bagian kasus. Emang ada apa sih? Bro, ane bro. Kok bisa jadi gitu sih? Lah kan ada siswa bagus. Masa dipanggil sus? Ngesot dong ane. Ten, asisten, ten. 10 dong. Ah, tapi nggak apa-apa tuh. Muka 2, sekarang udah kagak zaman. Muka 10 dong, baru jos. Jadi dia bandar bang. Wih, hebat juga ini bang. Mana berkasnya? Tuh, udah ada ngirim. Gedan, biar ane cek dulu. Weh, please, hati-hati dong. Jangan main semprot-semprot aja dong. Ini mata aneh. Ini kan buat tutupin kebusukan kita berdua. Percuma, sepandai-pandai kita menutup bangke. Biasa aja dong ngomong bangkenya. Nah, tuh tahu. Sepandai-pandainya Bang Ahong melopat. Emang aneh pocong. Oh, jadi ente memulai semua ini awalnya begini. Gimana? Lihat. Ya, apaan sih kan kecil-kecil ah.